Hai guys, kali ini kita akan bermain Tower Gravity. Tanpa gravity kita akan terbang, akan menempel, dan kali ini aku mau mencoba tambah gravity. Teman aku baru bergabung, guys. Hati-hati, di sini sukanya ada yang ngetrol. Kalau video ini gak rame, aku mau ganti ke video ML boleh? Langsung kita coba gravity-nya. Kalau tamat kita langsung ya udah tamat. Dan kita tinggal lurus saja. Lurus saja tinggal ke atas. Dan di atas kita akan mendapatkan slab. Dan slab apa gunanya? Untuk nge-slab orang. Lalu kita bakalan ke atas. Aduh gimana guys? Dan kita sedikit lagi sampai. Kita gimana ya turunnya? Kepencet. Turun di sini aja di sini aja. Gimana? Takut untung bisa. Satu. Udah. Lalu kita menyampaikan tangga. Lalu kita mendapatkan slab. Nggak mau ke lobby dulu kita slab orang. Bam. Orang itu kena slab guys. Udah nge-slab orang ini baru tamat guys. Aku juga di-slab sama dia, untung gak jatuh. Slap dia tuh, malah aku yang kena slap guys. Semoga rame video ini guys. Gimana dong? Perang guys, perang. Kita ke atas aja agar nggak di-slap. Kita dapat di sini juga ya. Orang itu terbang. Kita ngapain ya guys? Nggak ada yang bisa dilakuin guys. Udah nggak ada orang di sini. Kita balik aja ke lobby ya. Bye. Terima kasih sudah menonton. Bye.